The name of the program na Good Morning Naija. Dey reach you from Independent Television Network Service, and NBC dey watch us for across the globe. No be news again say the issue of kidnapping and all of that na one issue wey be say yesterday make belle dey turn us. But we go still put eye for one special wey be say we dey look since last week come reach this time. So much so say we join our brother wey be say he come from Irrua through Zoom. That one be say he tell us, and he come tell us some matter wey be say e concern Ganiyat Popoola, wey be say they kidnap that time for Kaduna State. Over 8 months now, upon all the money wey be say they don pay, the woman still dey there. To make matters worse, the husband wey be say they carry him niece follow body, because three of them they kidnap. That one they tie for one place. That one don lose his eyesight now. Now don go blind. But the husband dey, because the husband not too strong. You know the story that time now. Now be say the wife volunteer say make they leave the husband first. Say she go stay until wey be say they pay the ransom. Of all the ransom and everything wey be say they don pay, na there na im be say they dey. So the matter wey be say e concern insecurity, kidnapping, make we put our mouth small small, because na matter wey be say we get to look. Emmanuel Akpololo, you see this matter wey be say we dey talk am yesterday, and I remember say the person wey we talk to that time, he tell us plans wey be say dey for ground to push down their, to let people know the kind thing wey be say they dey face, especially the person wey be say they kidnap, so that they fit give am freedom. One of those things na im be say, yes, say they go go on strike. The strike don come, don start dey take effect and the rest. Wetin you be say you get to talk about am? Well, na 1 week strike, abi 1 week warning strike. Right. Na they say they wan do. But I even dey try to reach the national president of PRD. But we never fit communicate well because I no do too happy see person wey dey kidnap since December 27 last year. Na now they come dey go strike. Do you understand? So it's very, I don't know how to put am. And talking about kidnapping, as e go, you remember say, thank God say you dey follow news. Few weeks ago, na be few, maybe only last week or there, 2 weeks ago, thereabout, an aide to Katsina State governor, one of his aide, they kidnap am with a wife. They kill them. After they kill them, now they carry his second wife. Then after that, they kidnap about 25 people. After that, for Sokoto, they come carry one district head for them and his son. Before they come back, they kill the district head don die. Before they pay the ransom of, is it, 60 million, before they come release his son. Then from there again, all this na problem. Yes. All this na the worst wey be say dey happen. Yes. Now, how e go? This one be say they dey now with this strike, warning strike. And that one I wan make e be say yes, we really talk about. No, the warning strike, like I talk. You say you no dey too happy. I no dey too happy say na this kind time they come dey do this kind of warning strike. When for somebody life, wey be say even the niece to the husband, abi the nephew to the husband, don all blind already. You understand? So, but anyway, Benin dey make one parable say, "Na ya yore," but this kind of parable no dey applicable to this kind of thing. You feel say no dey? No, na human life. Okay, maybe they for no even just, human life, they for no just, protest, e too dey late. 8 months, bros. 8 months pikin don dey crawl o. Yeah, no, sir. 8 months pikin don dey crawl. But e go dey better say it's better to be late than not to go at all. My brother, you know say I try to look for different, different parable thing. Because no, if you look at it, e go be like say e better make they just talk cry at that time. They no see result. Maybe they dey look am. Then they dey follow am down to just quiet for 8 months. Maybe they dey expect say result go come, e go come, e go come, e go come, e go come. Now, wetin be the result wey come come now? You know the history, you know the narration. Now, if I tell you that time, even this, I dey try wan bring, you know, you get wetin we talk last week. The emir of, I'll come back to them. The emir of Birnin Gwari, wey Birnin Gwari na boundary between Kaduna and Niger State. They kidnap one emir there. It's not emir now, district head. They kidnap one for Niger. Two of them now, they don pay over 100 million to those bandits, and they never still release them. To the kidnappers. Now, to kidnappers. Now they come ask of this Honda bike, and the Honda bike, I think about 30 of them, which is about 10 million naira. Na im be wetin I try to tell you that time say. But one good thing be say, we thank God say those kind things no dey happen for Edo State. I dey come now, I dey come. I dey come, my brother. No go, no quick to jump gun say e no too dey happen for there. Because the way the thing dey be, thing dey go round. Na just God wey help us say Obaseki come, Governor Obaseki come go put that thing for wetin be name? That military something for Ehon na. You know how many people wey die for Ehon before that thing come there. So why you say thank God? Na which one be say thank God? We fit wake people wey be say they die for Benin Ehon road. Can you wake them now? You don't know how many families wey be say lose their loved one for that Benin Ehon road. What about that Edo Central area? Get where kidnapping dey take place for that Edo area Central till now. Somewhere around the Ezigbo, abi one thing, one thing. Do you understand what I'm saying? So now I go back to what I try to tell you that time. Now these people dey ask of all those Honda bike. They ask this doctor too. The two times wey be say they don carry ransom go meet them, they ask for this bike. And that bike, you no dey use am for this side. Na make me tell you say e get some section of the country wey be say that bike dey very relevant to. So you go call, the lie go tell you the kind of people wey be say dey put am for this kind of kidnapping. And as we speak now, the na Akpololo. Na where they for kidnap person, na wetin they use for them, na they go ask for. Okay. So if they kidnap the woman, the woman was kidnapped in Kaduna State. Yes. Her name is Dr. Ganiat Popoola. Na for the Kaduna State, so wetin they use there, na they go ask. We no pray make any bad thing happen for where we dey. But no mean say yes, if it happens to somebody, we no go feel for the person. If na for Edo State for kidnappers, they no go ask for bike because no dey use bike for here like that. They will ask for wetin be say they want, and most times na money e dey be. Abi no be so? So now e be say e dey be so. We know say na for north, na the area, na the peculiarity of that place go tell you wetin they go ask for. You know that after they ask for money, they put the remaining one. They ask for big money. They say, okay, bring this one, this, the remaining one, take am take buy bike, bring out this one, take come. The one for one particular state, just to add to am, the one for, they even ask for some number of cows, cows. So, for specific number of cars. Now they tell you say, now they tell you say, so it depends on the place. Wetin be say So, sir, my brother, wetin I dey try bring say here, this kind of thing na embarrassment to our security agency, particularly some of the security agencies, because at the end of the day, wetin pain me for this Ganiat own be say they dey make video call. So, And they don tell us now say on the 14th of September, na be the final day wey be say una take link una NIN to una SIM. So if una no do am that time, wahala go dey, they go block am finally. All the one be say we don dey do since the time of Minister Patami come reach time, come reach this time. They never see anyone be say they take solve any matter wey be say e concern. Wetin even dey, na be the pain. Now they talk, so wait, now because of this, wait, na Akpololo, you talk am just now. Say they dey make video call. Yes. So this na im make dem take notice the woman. They make video call and that kind of thing. So upon all those one, nothing wey be say e come. Make we dey see Ekanem wey be say e talk. Make e tell us wetin e be say e want to talk for this matter, because Ekanem, you dey for Abuja there. Dey see things wey be say dey happen. And you know, you and I know say whether we like am or not, the way e be say e dey go for that security matter, na one thing be say dey make belle dey turn person. E be like say we no get people wey be say dey protect us as children. We no get papa dey protect us. Sotey sotey now we dey hear some kind bad bad thing say bring money, when you bring money, bring bike, when you bring bike, even to say bring beans. If you bring beans, bring rice, bring everything to join am. Now, so even say make dem bring cow. You understand? Bring cow to join am, wey be say take cook the whole thing and the rest. Ekanem. Well, wow, before we dey hear say na only Olokun and Shango na dey collect goat as price. Now even kidnappers now don dey collect ritual. You understand? Now they dey collect cow, they collect this one, collect even food stuff, because of say so that they fit dey feed the people wey dey captive. But how we take reach here? Most times I dey ask my friends wey we dey sit down together dey talk, discuss about Nigerian matter. Any of us here, we fit agree make our friend, our brother or relative or our pikin, make dem join police for the lowest level? Or these are prominent men, you don see any of their pikin join police at the constable level? No! Everybody wan join as officer wey go dey for office, wey be say they go dey give instruction, make the ones wey be say dem no get level, make dem fall in, enter bush, go catch the bandit, abi na the criminals wey don make our forest now their where dem dey live. When e first happen years ago, when they say na Sambisa forest, Sambisa forest, they carry people enter inside bush wey be say they no know their whereabouts. We get air force, we get navy wey dey take care of water, we get army wey dey fight for ground and air. How far they don go? Dem show many times they dey use drone take dey show places say na this area dem dey, na this area dem dey. Some states for Nigeria, as I dey talk to you so now, some states for this north like Zamfara now, the governors dey shout, people dey shout say dem dey even dey pay money to bandits make dem enter farm to go harvest their crops. Dem dey make calls, dem dey make video call, dem dey send letter. One man don even come out say him dey go meet dem face to face. Dem dey discuss. The man dey even dey come dey talk on behalf of these people. Nigerians never say, okay, oga, how we fit give us idea, or the people wey dem don arrest before, wey dem don come back as repentant either Boko Haram or repentant bandits. So those ones, nobody don fit give us hints on how we fit take capture these people, make this thing cease. But as long as say we still dey get this kidnapping, our foodstuffs go continue to dey go up. As long as say our traditional rulers, one governor wey we say just governor wey be young boy wey go fit comot traditional ruler wey don dey there before dem even install am as governor, e go just come because the traditional ruler no dey follow im bidding, e go remove am, put person wey im like. As long as all these kind things dey happen, my brother, e go tey o, make we no deceive ourselves. Our security agencies, how much dem dey pay dem? If you check American soldiers, American police, when dem dey deploy dem go anywhere, you see the way dem dey happy dey go, because dem know say anyhow anyhow, their family go dey secure whether dem come back or dem no come back. Their family welfare, their family education, their family health dey secured. But our own here, even when dem dey alive, our police dem get barrack, our police children dey secured even when dem dey alive. Na those things you go check. The people wey suppose protect us, how far government dey do to take protect them, wey go make dem wan take bullet for us, Nigeria? Anyway, the question wey be say you ask, na question wey be say you ask, and na question wey be say you say go need answer, and na question wey be say we don dey ask over and over and over again, because e get the way e be. If we no take care of people dem wey be say dey give us security, who wan come take care of us? And na be one thing, because if you no fit take care of your security guard and all of that, I tell you one thing, no time. When government, no be say we, because we say we, e go be like na all of us. Akpololo, Akpololo, e be like say one thing wey you go know. E don for me, I no dey look up to any government again for anything. Na be this, because the way we just dey so, because Victor Erife talk that time say, na you go give yourself water, give yourself light, give yourself. So what's the essence of saying this thing? So you have to take care of yourself. That's how I dey tell my people, people wey be say you care to listen. One of the safest states in Nigeria today na be Ondo State. It's adjudged as one of the safest states in Nigeria today because of wetin happen. All the kind thief thief and everything wey be say you dey hear, e dey happen for there, but e dey very, very low because of the security this thing. Because me, I no dey say, I no dey quick. I don check am say, yes, say, see the busy, they say instead to call person wey no go answer you, call person wey no dey house. You no understand? So that be the thing wey be say I dey tell people wey be say I feel say go answer me, like state governors and the rest, make dem wake up. Because e be like say, yes, the federal government, e be like say they no get anything wey be say, yes, they do for us. You dey look the whole this thing, now wetin they call am, Odighi, na be say they, na they kidnap people. I tell you for here last week, e happen for Ogwa community. They kidnap two people in a space of less than 2 weeks, about 9 days. Two people, two cases of kidnapping, 9 days there. Now, three people that be say e involved. They first kidnap one the first week. Then about 8 days later or 9 days, they kidnap two. You understand? For inside town here, less than 4 minutes away from here when you drive. I think you get. So now make am look and say, yes, say, since e be say, yes, say the federal government, they no dey do wetin e be say we dey do, what you want, expect them to do. I beg, make the state government, make they take over. Na be the thing, because you no fit tell me, you no fit tell me. Go check am now. The least paid governor wey be say dey collect security with 620 million. Now, the least. So now tell me, wetin a Zamfara state governor go say dey use security vote dey do? Wetin Kaduna state governor go say dey use security vote dey do? My friend pack from, this is life, true life story. He pack from Zamfara go Katsina. Say, okay, maybe na there go safe pass. Now, na from fry pan to fire. Then wetin Kaduna State, Zamfara State, Katsina State governor go say dey use the security vote dey do? Wetin go happen recently now again? For Niger State, some farmers go farm. I think about, is it either 13 or 15 of them, all these bandits kill them. So the issue is two things that dey there. The leaders of Nigeria, the governors, when they dey do governors forum, dem no dey talk how these people take enter our bushes. Dem no dey share information to that extent. Okay, let's look at the north. The northern governors, when they meet, dem no dey talk about this insecurity in their zone. Dem no dey look for, okay, How we go take stop these people come wey dey enter our bushes? Dem go only just dey throw mouth to President Buhari, former President Buhari, throw mouth to President Tinubu and all that. Okay, themselves now, because right now, you remember say there was one quarrel between the Minister of Defence now, wey be former governor of Zamfara State, and the new one, over say this and this one, this one, this one, this one. Na only this man for Borno, now we see say to an extent they try to put some things in place to see how this insecurity to take Victor, comot. Victor, you see this matter wey be say e concern security, because if you look at now, whether we like am or not, a place that is insecure, e go hard before progress go dey there. E go hard before growth go dey there. E go hard before anything go go there. Because one of the things that wey be say dey draw people back na insecurity. One of the things that wey be say outside say yes, say the bad economic situation for our country wey be say make most multinational companies leave our country now. Na be the story, the issue of insecurity. Take am from there. Yes, I wan body and take join you for this thing we talk so, because e just be like where bird, big bird go fly put for tiny rope. You know say e no go get rest of mind. E no go fit stay make e dey stable. So nowhere where insecurity go dey, no state where insecurity go dey, where e Where progress go dey. Where progress go dey. But e come be like say na Nigerian constitution say any governor wey come, or especially president. Look, a country where you have thousands of police, then the police wey you get, they share them, give individuals. A situation where you get one individual get up to about 10, 12 policemen attached to him. Attached to him. Give some to madam, give some to his children. So, e dey very, very unfortunate, say the kind of leadership or leaders wey dey come up, governor, president, all of them, none of them dey attach importance to that word security. Botswana and Algeria, if I don't make mistake. They fought insurgency. They fought insurgency, yes, now to an end. To stand still. They don dey enter there. An African country. They don dey enter there again. Now people dey look and say whether we like am or not. Because whether we like am or not, wey they call am, I go always dey like say I want to dey support wetin be say Sani Abacha talk. When say if this kind thing continue for over 48 hours, no know say government hand dey dey inside. Yes, sir. You understand? Make we look am. They talk am the other day say they see one of the biggest transporters in Africa for Nigeria. Na here na Nigerian man in vehicle wey be say they dey branded, now they say they take carry goods go give bandits. That's what you get. Then they see say yes, say an helicopter of a former military head of state. They say we go give food to bandits. I have noticed. You understand? So you come dey wonder say this thing, and these same people wey be say we dey do this one, so they will come and come say, let's live in peace, let's live as one, carry food, dey share, dey give everybody, and that kind of thing. You know understand? So who we dey deceive? Why must we continue to live in deceit? You understand? So let me come look and say, yes, see, all these people, they get hand for this bad market. And government not ready to fight them. Because if they're ready to fight them, they for don know say, yes, say, let's fight these people. I dey tell people wey care to listen though. I say, the government wey be say e go make things better, right from local government to state to federal. Na one government wey be say e go dey like this. Akpalolo don become the head of state or president of Nigeria. You go sit down dey eat yowo and banga soup with fresh fish wey be say e dey inside. Wey go dey eat am? You go come through the rotten system to become the president. You know, the one you dey eat am, you just wan put am for mouth, you go just take am, you drop am down, say, man, this thing has to stop. Now that divine inspiration na go come when be say e go take am upon himself, just like Jerry Rawlings do. Then go take some kind actions like that when be say e go make things wrong. If not, because the way we dey go, sorry to say, oh, sorry to say, na only God go help us. We'll take small break. We dey come back. And because I don't like man dey talk like, if I talk like, e go be like say belle dey turn me. You understand? We'll take small break. We dey come back. No go anywhere. Stay with us.